www.maurice-info.mu. Roma Baddoo, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invitée de Dimanche Politique aujourd'hui, consacré à 25 ans de la République de Maurice, 49e anniversaire de l'indépendance. Pou enn zenn, ki sa ve dir sa? Kan partou, partou pe pase lor sime, pe koz sa, pe tann sa dan radio, dan televizion, dan zournal. Deza, Lil Moris lib, indepandan, se boukou. Donk, pou nou, bann Morisien, donk, li nou apartenans morisien avan tou. Donk, vwala, se nou fierte. Pou ki sa ve dir? Sa ve dir pou laliberte, ki definision de laliberte? Bon, nou ena liberte an plizier kategori, liberté d'expression, on est libre. Sorti de lepok de lesklavaz, de bann lepok kot ti ena bann indentured labourers, bann travayer angaze. Donk, nou pas par pa mal deprev, nou listwar deryer nou, nou pas par pa mal deprev e azordi, anfin, nou konpran ki sa ve dir, sa liberte ki, anfin, ki nou gagne la. Antan ki fam politik, ou ti a voudri, imazinn viv dan lezane 60, kan tou sa pe bwi, pe monte avan ki nou vinn ale. Ou ti a voudri. Ah, me petet lerla, a set epok la, li ti pou diferan, ou kone, sirtou kan, koumsi kan se dan le san, donk, petet li ti pou diferan, li ti pou manifeste diferaman. E pourtan, bann fam ti tre, tre lwin de lapolitik a set epok la, 1960. Mo pa trouv bann madam, mo pena bann gran, gran madam ki Me ou kone, dizon, zot pa ti dan lavan-plan, me zot ti touzour deryer. Se inpe koumsi lafam morisienn, li touzour the backbone of whatever, koumsi ninport ki progre ki ti ena, lafam est toujours là. Donk, mem ke se swa dan enn fwaye, ou pou trouve ke kan lafam, elle est là, elle est solide, li touzour enn poto, e se la ki pou trouve ki lafami pe fer progre, le pei pe fer progre, e kan lafami fer progre, efektivman, le pei ki pou gagnan, ki pou fer progre. Kan ou fer letour dan fami, si ou ena bann personn ki aze mintnan, swasantenn, kan zot koz lindepandans, ki sa dir pou bann dimoun ki ena, petet pou ena 50 an, dizon, mwa, nou met 55 an, petet 50 an pe tro pre, bann seki ena 55 an, 60 an, ki zot souvenir zot ena de lindepandans? Deza kan nou koz sa, ke se swa an fami oubien an kamarad, oubien dan enn group sosial, ou trouve ki bann dimoun, seki zot viv dan lezane 68, 67, 68, se te kelke soz de tre, tre for. Kan zot rakont zot listwar, anfin, avek enn pasion, ou al realize ki vreman ki zot inn pas par enn lalit pou ki nou kapav inn gagn nou lindepandans. E sa, koumsi kan zot rakont zot zistwar a bann zanfan, sa ed nou a konprann ki kot nou ti ete e kot nou pe vini. Donk, se tou enn parkour. E dan sa parkour la, nou, nou ena lasans, nou ne apre. Donk, li, kouma dir, nou ne deza lib. Nou pa, kouma dir, pe bizin fight lager pou nou gagn nou lindepandans. Donk, nou devwar pou remersie sa bann tou seki lager pou nou lindepandans la. Donk, enn gran mersi dan zot batay. E se vreman koumsi kan zot rakonte, se enn laflam, avek enn laflam dan zot leker e Kouma ou pran sa kado la, sa kado ki nou bann fami donn nou? Mwa, mo ne an 64, bon, mo ti Angle, mo vinn Morisien. Wi. Me pou ou, ou ne apre, sa kado ki ou mama donn nou, setadir ou donn nou enn Morisienn. Wi, ou kone kan koumsi ou al a lexteryer, ena boukou dimoun dir, "Wi, a lexteryer, se, se pa, ou al dan bann pei eropeen, se pli fasil, lavi devlope, sesi, sela." Me mwa, personelman, antan ke Morisienn, mo atann sa moman kot mo pou retourn dan mo pei la. Parski pou mwa, mo avan tou enn Morisienn e mo extra kontan mo pei. Lerla sa, mo santi sa sans de lapartenans la, ke pa zis labote de lil, me tou bann Morisien, ou santi sa, koumsi sa, ou isi. Je suis ancrée ici, moi. Ki souvenir ou gard lekol? Parski ou kone, dan lekol, kan ti fer Ah, lekol, se lindepandans, nou gagn enn gran zourne. Pou selebre lindepandans a lekol, se te enn moman de zwa, de fet, kot vreman, koumsi ou santi sa zour spesial ki nou pe dedie a nou pei, e nou sant nou lim nasional avek enn fierte. E tou sa bann ti zanfan la, kan pe, you know, sharing, koumsi ou santi sa, e fo pa oubliye ke a sak fwa ki ena bann fet de lindepandans a lekol, dan tou lezekol, mo panse li koumsa, kot nou prepar bann ti program avek bann zanfan, kot zot fer bann ti sketch oubien bann ti show oubien slam, kot vreman nou inkilke, nou esey inkilke dan lanfan bann valer, kouma pou kontan ou pei, ki nou pei li zoli, e fo apresie, nou protez li, ki nou kapav fer ankor plis pou nou pei. E yer, par exanp, dan bann lekol, kot nou selebre nou 49e aniverser dindepandans, e panse ki sa res touzour marke dan latet d'enn anfan, a ninport kel az, hein, ke se swa dan pre-primer, primer ou mem segonder, oubien mem dan bann tersier. Me eski ou panse ki depi preske 50 an, le mauricianisme inn avanse, oubien nou ankor, la mo trouv ki li inpe dan se inpe la kestion. Eski nou vinn Morisien, oubien nou ankor touzour dan lide inpe 60, 70, sa, les choses ont évolué selon vous ? Le mauricianisme, nou pou ale la, hein ? Les choses ont beaucoup évolué. Disons, dans quelques années de cela, peut-être, li pa ti le ka. Kot, kouma dir, nou ti ankor, kouma dir, enn tandans de panse, dimoun panse touzour l'herbe est plus verte ailleurs. Tel n'est pas le cas. Mo panse sinserman ki nou lapatri, nou pei, nou bizin kontan li. E nou bizin travay pou li. Donk, le mauricianisme, li pou kiltive dan sak Morisien si nou fer lefor. Sakenn dant nou, nou bizin fer sa lefor spesial la. Parski, get sa, kan dime nou dan problem, whatever, hein, ninport kisannla, enn pann sir sime, se enn Morisien ki pou vinn depann mwa, pa enn touris. Donk, mo krwar dan Morisien. Nou trouv sa kan ena bann katastrof natirel, dan linondasion. Exactement, get la, mem Madagascar. Madagascar an problem, me nou, koumsi nou santi nou konserne. Voilà, nou santi nou konserne, malgre ki li Madagascar, me nou, biensir, nou pou ena bann ti kontribision, sipa ki ete, dan plizier pei, kan ti ena bann katastrof natirel, Morisien touzour ede li. E mem, mintnan, pa bizin dir ou si inn ariv kiksoz a enn Morisien oubien dan enn rezion, biensir, le Morisien, li la, li prezan. Donk, si mo konpran ou, le Morisien inn evolie de 68 an 2017 ? Boukou, boukou. Li tre in, nou trouve ki li a la vey de, lavan-vey de la teknolozi, tou seki ena, le bann mwayin teknolozik ki ena, e a kote nou ena bann pos lapovrete, parfwa ena enn debalansman telman, Ah oui. telman vizib. Ena bann dimoun trouv zis enn parti, ena bann dimoun trouv telman lot parti, me personn pa pe trouv vreman the big picture. Li inpe kouma dir enn partaz de rises. La teknolozi, se osi enn partaz. Me efektivman, a lekol deza, bann, seki, koumsi, seki bon, la teknolozi inn infiltre osi dan lezekol. Donk, bann seki pa ti pe gagn akse, zot inn koumans, peti a peti, zot pou koumans evolie, trouv enn ti, enn ti. Roma, nou koz boukou lindepandans, nou koz inpe la Repiblik, bien joyeuse, enn fam a la tet de Leta, se enn sef d'Eta. Bien sûr. Panse an 25 an, nou ariv o but, oubien lobzektif li ankor tre lwin. Yer, mo tann dir ki nou bien fer, me nou ti kapav mie fer. Eski ou dakor, ou dan le mie fer ? Deza, nou prezidant a la tet de la Repiblik de Lil Moris, deza, se boukou. Donk, vous voyez la, ou pe dir mwa le mauricianisme, donk, ena enn evolision. Morisien, inn koumans konpran, aksepte, e aksepte pa zis just for the sake, non, inn aksepte li ouvertman, ki lafam osi ena so plas dan tou bann instans. Parski lafam, li pa zis, kouma dir, a la mezon mintnan. Donk, ou pou trouv li partou. Kontroler de bis, sofer, sofer de kamion, dan tou bann instans. Donk, prezidant de lil, e pourkwa pa petet demin, premie minis. Ou santi ou Morisienn, e si ou santi ou repiblikenn ? Dan le sans ou viv dan enn repiblik, ou bizin repiblikenn. Eski ou santi ou plis morisienn oubien plis repiblikenn? Be se le de, le de. Se kwa pou la République de Maurice, Roma Bardot? Une république déjà, parski nou ena beaucoup plus d'ouverture aux autres pays, nou ena Beaucoup de choses, sa vedir ki kan nou sef d'Eta ale, li kapav koz avek enn prezidan, petet prezidan Lezetazini, seki enn premie minis pa kapav fer parski dapre bann striktir internasional, exactement, li bizin at same level. Enfin, si vous voulez. Ou ena ou ti paviyon rouz, ble, zonn, ver, pou met lor loto, lor transpor, Peut-être pas encore dans l'auto, mais moi, Tipins. Ouais, tipins. Kan met sa, ki sa vedir, ou enn Morisienn? Je suis mauricienne et je suis fière de l'être. Dernie seri de kestion, Roma Bardot, kouma ou trouv Lil Moris dan 50 an? Ou pa pou la, mo pa pou la, ki ou rev, ki ou rev pou bann, ale, nou pa dir pou bann ti zanfan, ou arier ti zanfan, kouma ou anvi trouv Lil Moris? Deza, mo la, mo pa la, se pa lisou, me se ki touzour nou pe evre pou enn Moris meyer, pou ki bann zenerasion ki pe vini dan lefitir, biensir, zot, parey, zot, si zot kontan pou zot pei, zot kontan zot lil, e Moris pe devlope a enn pace ase rapidman. Donk, tro de beton, setadir ou ti anvi koup enpe beton, se sa ou pe dir mwa, le bon kote, le move kote, parski dan tou zafer, voilà, tro boukou beton. Donk, bizin protez enn tipe sa, Go Green Mauritius sa, bizin kontigne gard nou pei enn tipe dan sa leta ver la, parski la zenerasion ki vinn, se sa ki nou serse, non? Enn ti gard sa dan enn eta natirel, me tout en évoluant, tout en étant, comme si, adapté avec le changement, mais positivement. Pli boukou de fam o parlman, pli boukou de fam dan kabinet ministeriel. Oui, définitivement. Donc déjà, à notre niveau, dans nos partis, avec... Ouais, la 2030, voilà, voilà. Donc, 2030, li bien pli pre ki 50 an. Bientôt, nou pou ena deza dan nou komite santral, pou ena boukou plis de fam mintnan. Donk deza, nou fini koumans. Se biento, biento. Wi, se pou biento, se pou biento. Parski deza, lezeleksion, nou fini koumans fer dan bann brans, dan bann rezional. Ah, alor, enn informasion interesan la. Me le lider ave, pandan so mesaz dan Plaza, dimans dernie, le 5 mars, kan nou ti pe selebre la Journée internationale de la femme, li fini anonse ke dorenavan, dan nou komite santral, pou ena boukou plis de fam. Sa, 2030, sa, tou dimoun kone, se la nouvel konstitision. Voilà. Me dan le pei. Ki nou pe koumans aplike toutswit. Nou pa pou aplik li an 2030, nou pe koumans aplik li toutswit pou ki 2030 nou pare, nou ready. Ena boukou politisien dir, se bien de fer, me bann madam pa interese a la politik, ou an tan ke militant, Peut-être il faut se poser la question. Ou bizin zet ou lasenn enpe, glis enpe, bann dir bann madam, dir, la politik, se pa sa, la. Mais c'est ça, il faut se poser la question, kifer bann madam pa pe interese avek la politik? Le pourquoi? Me di moman ki zot pe trouve ki nou pe kapav fer kiksoz, nou pe avanse pou nou pei, me mo panse boukou plis de, il y a définitivement beaucoup, la dernier fwa, mo ti pe koz enn tipe avek, dan mo rezional, avek mo bann madam. Donk, bann pe fer mwa riye, zot pe, mo bann madam, bien sir. Mo bann madam ve dir le dam ki, voilà, le manm dan mo rezional. Donk, zot pe fer mwa riye, zot pe rakont enn ti anekdot. Dir nou koumsa, pandan lezeleksion, be, il y a beaucoup plus de femmes ki debout, ki vinn de lavan e ki fer le travay. E nou krwar ladan. Donk, bizin fer zot sorti dan koler dafis, organizatris de reinion, dan tou tip d'organizasion, zot la, nou prezan. Zot prezan. Ou panse, disi 50 an, enn fam sef di gouvernman, se le rev pou Lil Moris, enn madam? Se seki mo dir ou taler la, la. Lil Moris, nou ena nou prezidant de la Repiblik, donk next step, peut-être, ce sera une première ministre femme. Se ou rev sa, ou pou la Mauricienne, la républicaine que vous êtes? Bien sûr. Se le rev, se enn madam leve an 2000, pa pran 2020, debout pou vinn minis, se sere enn bonn soz. Ki li gagne, ki li pa gagne, sa se ot soz, me touzour swiv inpe les traces de Hillary Clinton, koumsa. Vini, vinn for, ena boukou de fam dan de pei, Indira Gandhi, par exanp, ki fer tre bien, e enn pei kouma Lenn, si nou realize enn pei kouma Lenn, kot ena boukou de diskriminasion, be, Moris, nou, biensir, mo panse, nou pou pret pou aksepte li. Kouma pou, wi, dan rezional, pou fer enn ti fet la, pou fet inpe lindepandans, 25 an de la Repiblik, le MMM ti ladan, ti... La, nou rezional pe zwenn lasemenn prosenn, donk, donk, enn ti gato, madam pou kontribie, pou kontribie, pou fer enn ti gato, pou fer, Définitivement. Parski le MMM a été intimement lié avec l'accession de Maurice comme République. Exactement. Donk, pou nou, li touzour enn selebrasion, fete son pei, li touzour, sa aport di boner, lazwa, sa se partaz, donk. Dernie bout, Roma Bahadoor, sa interview la pou sorti le 12 mars, si ou ena enn kamera devan ou, si ou ena enn mesaz a bann Morisien, bann Morisienn, pou sa zour spesial, ki dan tou leker tou Morisien depi 1968, depi midi 1968, I leave you the floor, comme on dit. Donk, dabor, ou kone, nou bizin touzour grateful anver bann dimoun ki'nn evre pou nou pei. Donk, enn gran mersi a tou sa bann dimoun ki'nn fight pou pei, ki'nn fer nou gagn nou lindepandans. Mwa, antan ke Morisienn, mo fier et enn Morisienn, mo kontan mo pei, mo kone sa li pa enn zafer ki kapav touse, me ou kapav feel, e sa feeling la, li bizin la dan leker tou bann Morisien, pou ki vremem nou pei li progrese, kot nou tou nou res an armoni, an pe, antan ke Morisien. Sa se mo mesaz, se mo swe. Donk, bonn fet a tou le Morisien, a tout le Morisienn, a la nasion morisienn. Nou viv kouma enn sel lepep, enn sel nasion. Roma Bahadoor, permet mwa remersie ou. Bonn fet a ou e a fami, ou rezional, avek tou bann dimoun.